Walaupun libur Idul Fitri 1 Syawal 1444 Hijriah telah berakhir, ternyata masih ada warga nang memanfaatkan momen setelah Lebaran untuk mudik ke kampung halamannya. Terlihat dari ruang tunggu keberangkatan di Pelabuhan Trisakti Bandarmasih, Banjarmasin, jumlah penumpang nang akan berangkat menuju Surabaya masih cukup tinggi. Walaupun libur Idul Fitri 1 Syawal 1444 Hijriah telah berakhir, ternyata masih ada warga nang memanfaatkan momen setelah Lebaran untuk mudik ke kampung halamannya. Terlihat dari ruang tunggu keberangkatan di Pelabuhan Trisakti Bandarmasih, Banjarmasin, jumlah penumpang nang akan berangkat menuju Surabaya masih cukup tinggi. Kepala Subbagian Umum wan Hubungan Masyarakat Kesahbandaran wan Otoritas Pelabuhan KSOP Kelas 1 Banjarmasin, Denny Hendra Mulyadi, wayah ditakuni Prima TV tengah hari Rabu, 26 April 2023, memadahkan, tiket penumpang nang telah terjual dari Banjarmasin menuju Surabaya sekitar 450 urang, wan jumlah kendaraan sebanyak 45 unit. Penumpang nang berangkat ini, ujar Denny Hendra Mulyadi, adalah mereka nang kada mendapatkan tiket wayah puncak arus balik menjelang Lebaran 1444 Hijriah, sehingga memanfaatkan setelah libur Lebaran untuk pulang ke kampung halamannya. Untuk berangkat yang kapal hari ini nanti malam, sebentar, iya, nanti malam itu 400, yang sudah terjual 450 penumpang dengan jumlah kendaraan 45 kendaraan. Itu untuk naik kapal nomor itu? Dari Banjarmasin ke Surabaya, betul. Itu berangkat kapan ini? Nanti malam. Kalau yang Niki Sai itu, Bang? Niki Sai. Yang dua tuh terdata berapa yang berangkat? Niki Sai belum ada data, belum ada data karena sedikit. Kecil. Kecil, karena maksimal 350. Ini perdana juga berangkatnya? Perdana. Sementara itu, Jumhari, salah seorang calon penumpang kapal, memadahkan bulik kampung setelah libur Lebaran lantaran pada wayah menjelang Lebaran kada kebagian tiket. Ini mau ke tujuan Banjarmasin ke Surabaya. Ini baru mau balik atau mudik? Ini pulkam. Pulkam lah. Pulang kampung. Kemarin sebelumnya kenapa? Sebelumnya kan bulan puasa itu masalahnya nggak ada kapal. Nah, terakhir hari Rabu. Rencana kan sebelum hari Rabu mau pulang. Ternyata hari Rabunya itu sudah terakhir. Nggak ada kapal berangkatan lagi. Nggak ada kebagian tiket kan gitu? Kapalnya yang nggak ada. Kapalnya yang nggak ada. Katanya yang hari Rabu itu yang terakhir. Jadi kita terpaksa tertahan habis hari raya pulang ke sana. Pak, sebelumnya kan ibaratnya sudah ada dari beberapa hari sebelumnya kita ada dari Rabu, Pak. Kenapa jadi belum? Entah karena kerja atau apa nih, Pak? Ya, ini masalahnya kan seorang pemerantau. Ya, pertama-tama ya cari ongkos dulu lah kita. Yang kedua, dan waktunya bulan puasa terlalu mepet juga.